Morjes, junt aula. Heet junt aula von Hoaten welkom. Wie wellen hia met een poa Leeda aunfangen. Doa es kjeen Frint, soo tru aus Jesus. Un wua daut paussent es, stot wellich opp, dan woa wie daut Leet sinjen. Daut es een feina Warm-up, een bät oppmessen. Äwaspälen loten von Muddersee. Jie haben veleicht aul jehieet, daut ekj veleicht nich sea reed sie toom sinjen. Some Wajch wua kjamf ekj veleicht een bät. Aulsoo, wie sent bloos eenich jeworden, wie woaren bloos hia loten äwaspälen. Un wie woaren aula toop daut sinjen. Kjella sent foaken läach un daut es, wan ekj met oppmesten doo, dan sat mie noch väl dolla too, oba wie wellen nich opp een sea Fäla gonen. Un daut latste Leet sajcht: Lieber Jesus, du bist hier. Aulsoo, wie sent secha, Jesus es hia, wan onse Jefeela uk läach un bedrekjt sent. Lieber Jesus, du bist hier, lieber Jesus, du bist hier. Lieber Jesus, du bist hier bei uns. Lieber Jesus, du bist hier, lieber Jesus, du bist hier. Lieber Jesus, du bist hier bei uns. Halleluja, oh Halleluja. Halleluja, unsern Gott. Halleluja, oh Halleluja. Halleluja, unsern Gott. Jlekjlich well wie sennen bie dir, jlekjlich well wie sennen bie dir, jlekjlich well wie sennen bie dir, doa bie dir. Jlekjlich well wie sennen bie dir, jlekjlich well wie sennen bie dir, jlekjlich well wie sennen bie dir, doa bie dir. Halleluja, oh Halleluja. Halleluja, unsern Gott. Halleluja, oh Halleluja. Halleluja, unsern Gott. Unser Loflied schalt hervor, unser Loflied schalt hervor, unser Loflied schalt hervor, doa bie dir. Unser Loflied schalt hervor, unser Loflied schalt hervor, unser Loflied schalt hervor, doa bie dir. Halleluja, oh Halleluja. Halleluja, unsern Gott. Halleluja, oh Halleluja. Halleluja, unsern Gott. Un wie sinjen die aule Zeit, un wie sinjen die aule Zeit, un wie sinjen die aule Zeit, doa bie dir. Un wie sinjen die aule Zeit, un wie sinjen die aule Zeit, un wie sinjen die aule Zeit, doa bie dir. Halleluja, oh Halleluja. Halleluja, unsern Gott. Halleluja, oh Halleluja. Halleluja, unsern Gott. Dankscheen fa sinjen, Derek un Tobi. Gooden Morjen aula. Een frooa Muttasdach wensch ekj en jieda eensje Mame, dee hia vondoag bennen es, ooda dee, waut daut hieren deit. Wie freien ons, daut wie derwen vondoag Muttasdach fieren. Eenje woaren veleicht waut jeplont haben, besondra, un de aundre haben veleicht nich. Un oba daut jeit dolla om, leew wie onse Mame. Wie kjennen dee Bloomen brinjen. Wie kjennen vondoag dän scheensten Steak veleicht fa äa haben. Oba wan wie daut nich wiesen, daut wie äa goot sent un leewen doonen, dan meent daut noch nich sea väl. Aulsoo, wan wie derch daut gaunze Joa, nich bloos vondoag, wan wie dän Dach zelebrieren, wiesen, daut wie onse Mame goot sent fa dee, wäajens waut eena haben. Un wan wie dankboa sent fa dee, waut wie aula noch eene Mame haben. Un daut wie daut woaren wiesen rom daut gaunze Joa. Wiels, soo Leet sajen, dee Dankscheen, Mam, fa bäden. Wiels, wan du nich jebät haudst, wia ekj nich doa, wua ekj sie. De christelje Mame gaunz besonda moakt een sea groota Unjascheet en ons Läwen. Un doawäajen es daut uk wichtich. Un daut es gaunz aum Plauz, een Muttasdach fieren un ons erinnern, denkjen to hoolen aun de Mames, waut doa sent. Oba daut saul nich bloos vondoag sennen, daut sell wie emma wada un emma wada doonen. Een Thema fa vondoag hab ekj jesajcht, de Enfluss von eene Mame. Wie woaren noch leicht foaken eemol dan wie bie Mames Dach hia, dan woa wie foaken de jewesse Themas hieren. Un eent es foaken, waut doa noch foaken äwa deel kjemt, krakjt eene bädende Mam, waut sea wichtich es. Daut dee doa es. Dee moakt een grooten Unjascheet doawäajen en eene Famielje. Oba de Enfluss von de Mam es sea wichtich opp äare Kjinja. Wiels see moakt uk een jewaultja Unjascheet em Heim, woo de Kjinja en de Famielje woat sennen. Soo, dankscheen noch eemol fa jieda eent von junt Mames, dee hia vondoag sent un dee een Unjascheet moaken en de Famielje tus, en jun Heim. Daut jie daut doonen. Eene Mame es dee, waut secha moakt, daut aules em Hus goot jeit, nich? Doont de Omstend, doont woo see sikj feelt. Daut es auljemein dee, waut daut latste schlopen jeit. Un auljemein dee, waut daut ieeschte oppsteit. Daut es dee, waut sikj om veschiedne Dinja kjemmren deit. Un wie sent bedürftich doaraun. Oba ea wie wieda gonen, wudd ekj froagen, daut wie ons wudden oppnämen toom Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie komen ver die, danken die fa disen Morjen. Voda, wie danken die, daut wie disen Sindach derwen fieren, Muttadach fieren, doa dank wie die fa, daut wie daut derwen. Wie danken die fa jieda eensje von de Mames, dee hia sent. Must du an säajnen met een gaunz besondra Säajen, an Krauft un Moot jäwen, de Mame to sennen, woto du an beroopen hast, un een Unjascheet un Enfluss to moaken en een Heim opp de Famielje. Must du an de Krauft un de Moot jäwen doatoo, wan see välmol veleicht sikj uk nich doano feelen aun de Omstend, oba wie froagen om dien Säajen opp jieda een von an, en Jesu Nomen. Amen. Waut Dinja, waut bloos eefach em Heim aungonen, hab ekj waut oppjeschräwen, waut, woo eene Mame toodroagen deit, woo wie foaken bloos selfstvestentlich nämen, daut daut doa es. Wie nämen daut foaken uk noch selfstvestentlich, wan daut ieescht Freestikj es, wie gonen, saten ons aun Desch dol, doa woat Freestikj sennen, wan daut to Meddachtiet kjemt, wie saten ons dol, doa woat Meddach sennen, wan daut Owentkost-Tiet kjemt, wie saten ons dol un doa woat Owentkost sennen, un tweschen daut noch een Snack, välmol. Daut es een Dinkj, waut wie bloos selfstvestentlich nämen. Un foaken von vejäten, waut haft daut doatoo jedroagen? Woo väl Oabeit haft daut jebrukt? Woo väl Stunden, Tiet von plonen, jrabblen, derchdenkjen, waut to doonen? Wiels dee doonen daut, woo foaken? 7 Doag de Wäakj, woo väl mol een Dach? Dree mol opp weinichstens. Soo, woo väl Moltieden koaken dee de Wäakj? Un nu tal daut mol rom derch een Joa. Un woo foaken, ooda woo väl von junt han june Mame vondoag jedankt, daut derch dise Wäakj, daut see haft Äten jemoakt? Dankscheen, Mame, fa daut scheene Äten, waut du jemoakt hast. Daut es something, waut wie foaken soo selfstvestentlich nämen, daut wie vejäten doavon, äwahaupt Dankscheen to sajen. Wie saten ons aun Desch dol, wie danken Gott fa daut Äten, wie schapen aun un äten un freien ons von de Moltiet un gonen doavon, nich? Oba daut es een Poat von daut, waut de Mame tus deit. Daut aundre Dinkj es, see moakt secha, daut jieda Dach, wan ekj miene Schufflod opmoak, dan sent doa reine Kjleeda bennen fa mie toom auntrakjen. Een Dinkj, waut ekj selfstvestentlich näm, daut daut doa es. Oba daut es something, waut sikj aunstrenjt, emma wada to doonen un secha moaken, daut daut doa es. Wan dee opp eemol hastich wudden aun Strike gonen un sajen, wie wellen nich mea, wie wudden boolt, Schuffloden wudden ladich sennen un wie wudden nich gaunz nau weeten, woon Poa Bekjsen wie ons wada fresch wullen auntrakjen. Oba wie sent dankboa, daut see nich soo doonen. See sent dee, waut aules rein moaken un secha moaken, daut daut doa es. Daut Hus, daut wie kjennen no een Heim komen, waut doa rein es, waut doa aunjenäm es, wua wie ons kjennen jeloten feelen. Daut es something, waut see deit, 7 Doag de Wäakj. Un derch daut gaunze runde Joa. See es de Dokta uk em Hus un doont de Omstend. Aus daut äwa Dach es, Klock 2 de Nacht, Klock 3 de Nacht, Klock 1 de Nacht, wan de Kjinja aunfangen to roaren, ooda dee sent biem Bad un dee sajen: "Mom, ekj feel mie nich goot", ooda waut emma, see es dee, waut doa oppsteit un jeit un kjemmat sikj doarom. See es dee, waut väl mol haft Stunden biem Bad jesäten un Kjint oppjepaust, wan et Feeba haud, om secha moaken, daut nich woat ut Kontroll gonen. Daut es waut eene Mame es, daut es waut eene Mame deit. Un see es dee, waut ons fläajen deit un even ons Mana foaken, nich? Uk no ons opppaust, wan et fält. Eene Mame es dee, waut de Kjinja bejaumat, wan dee sikj han wee jedonen un see komen nenjerant un roaren, veleicht sent see met een Bicycle omjestelpt ooda sent jrod soo irjentwua to spät jekomen ooda waut emma. Wua rannen see han? Dee rannen no Mame. Un doa, wiels doa weeten see, woaren see een bät Troost finjen, dee woat een bät strikjen, dee woat een bät waut doonen. Un dan es boolt aules bäta. Dit es, wua Kjinja hangonen. Un de List kaun väl, väl wieda gonen. Un aul dit deit see väl mol, wan see selfst äare Energie gaunz wajch es. Ooda sikj selfst nich goot feelt, wiels wie weeten väl mol, wan de Wanken dit es un wie aundre ons aula vekjelt un feebrich sent, de Mames, dee bliewen uk nich ut. Dee sent uk Menschen, aus wie sent. Un mank aul daut, wan see sikj nich goot feelen, gonen see un doonen aul dise Dinja, dise List, waut ekj hia jrod ha jestalt, moaken see doano emma wada secha, daut et doa es. Dit es een dietlichet Bilt von eene Mame, waut aum romjäwen deit un besorcht es om äare Famielje. Oba wie wellen vondoag uk kjikjen no dän Enfluss no de Famielje em jeistlichen Läwen, well wie uk no kjikjen. Dit sent aules sea goode Dinja, sent bedürfje Dinja, daut de Mame dit deit, om daut de Famielje sikj tus aunjenomen, tus sikj feelen kaun un daut see sikj secha feelen kaun. Dise Dinja, wan dee doa sent, daut, wua de Kjinja, de Maun un aules kaun secha sikj feelen un emma wada sikj freien, no Hus to komen. Oba de Mame haft een väl jratret Dinkj noch, uk em jeistlichen Läwen, wua wie foaken uk nich aun denkjen, waut de Mame noch doa äwadroagen deit un doa biedroagen deit, aus bloos dise tietelje Dinja. Un daut es de Enfluss, waut see opp Kjinja haft. Besonda wan ekj denkjen doo aun de Bibeltiet aul, dan finj wie, daut de Mame wia dee, waut de Kjinja lieed, eent von daut ieeschte, Gott to ferchten, Gott jehuarsom to sennen. Dee lieed, daut es meistens de Mame woat väl mol de ieeschte to stoopen von daut Kjint, daut väl Dinja von äa Läwen, waut dee lota woaren entscheiden en äa Läwen, haft de Mame dän Enfluss jedroagen un jewäsen en veschiedne Wäaj. Un vondoag jankat mie twee Mames to bekjikjen un waut een Enfluss hauden, bloos een kjlienet Stootje en daut Kjint sien Läwen. Un beid von dise Kjinja moaken jewaultjen Unjascheet en de Welt. Un wie denkjen eensjemol soo, na, de Mame deit wesse Tiet un de Voda haft de jratre Veauntwuatunk. Un en Israel Tiet, dan wia daut soo, de ieeschte wesse Joaren wia daut de Mame deed de Kjinja een Deel von de Bibelvarschen lieren, waut dee hauden. Un daut jeef een grooten Enfluss opp eene Famielje, opp Kjinja. Un vondoag jankat mie twee Stekj to bekjikjen. Eent es Moses un eent es Samuel. Beid von dise Kjinja hauden mau eene kjliene Tiet, waut see werkjlich bie äare Mame wieren. Ekj weet nich, woo goot jie bekaunt sent met de Jeschicht von Moses, waut doa passieren deed, oba ekj jleew, de mieeschte hia bennen, dee weeten von de Jeschicht von Mose. Ekj well bloos twee Varsch läsen ut 1. Mose Kapitel 2, Varsch 9. Aulsoo moakjt junt daut, wan jie aul wellen june Bibel aundreien, no 1. Mose Kapitel 2, doa von 9 derch 10. Doa ver dit, doa wia daut Israel, dee wieren, de Volkj Israel wia en Ägipten, see wieren vesklowt un ent wort sea, sea hoat vesklowt. Un ent wort emma mea Schwierichkjeiten opp äa Läwen oppjelajcht un opp aul dit. Opp eemol dan wia doa een Kjennich, een gottloosa Kjennich, un hee säd, daut de Famieljes, bloos de Mejales durwen läwen bliewen. Aul de Junkjes durwen nich. Un dan sajcht de Bibel ons, soo wia dise Fru, see haud een Junkje, waut doa jebuaren wort, Un waut weet wie gaunz nau? Äa Hoat wia voll von Leew fa daut kjliene Jungkje. Un see, de ieeschte dree Moonat, sajcht de Bibel ons, wan jie doa väaläsen, dan deed see daut vestäakjen, soo goot aus see kunn. Oba de Tiet kjeem, wua see goanich lenja kunn. See must met daut bloos eefach mol irjentwua äwa Deel komen. Un see wull oba dan noch daut Baste fa daut Kjint, dan deed see een Korf moaken, nich? Un dan deed see dän utschmäaren met, daut hee wudd dicht sennen. Un dan sad see dän opp dän Riefa nopp. En de Hopninj, daut irjentwua von de ägiptische Menschen daut wudd finjen un wudd sikj erboarmen äwa daut kjliene Kjint. Un see stald dis kjliena Moses siene elre Sesta doa han, om to kjikjen, waut woat aungonen, waut woat passieren. Un see kjikjt doa too. Un dan komen dee waut Frues von de ägiptische Menschen, dee komen, dee lenjd dän Nil Riefa, dee lenjd jegonen. Un een von dee kjricht daut doa to seenen un see holen daut. Un see bekjikjen sikj daut Baby un dan kjemt Moses siene elre Sesta äwa Deel. Un ekj kaun nich hieren, daut see daut onbedinjt weeten lat, daut äa Brooda es ooda irjentwaut, oba see fruach: "Saul ekj gonen, basically, de Mame sieekjen fa daut kjliene Baby?" See säden: "Sure." Un dan jeit see un see, äare Mame säd, dee kjemt doa han. Un dan sajcht dise Fru, dise Kjennich, dän Kjennich siene Dochta, fruach, sajcht see: "Wurscht du nu dit Baby oppaussen un daut vesorjen un ekj woa die betolen doafäa?" Un dan, wan daut ieescht jrata es, daut et fa sikj selfst kaun sennen, dan brinjst du dän no mie. Soo see haud eene korte Tiet, om een Enfluss sennen opp dit Kjint. De Schriewa sent met veschiedne, wiels see, daut Numma es nich hia doa onbedinjt, oba daut bloos daut aul groot jenuach es, daut et een poa Joa oolt es, oba daut sajcht nich onbedinjt, daut et 2 es, daut sajcht nich, daut et 4 es ooda 3, daut sajcht bloos een poa Joa oolt. Oba de mieeschte jleewen, daut kaun 2 bat 4 sennen, oba wan wie sajen, es 3 Joa oolt jewast, wan wie de Meddelsträkj nämen, soo, see haft 3 Joa een Enfluss opp äa kjliena Jung. Un dan von nu dise 3 Joa, dan jeft see disen kjlienen Jung no dise Dochta von Kjennich. Aulsoo 1. Mose Kapitel 2, 9 derch 10. Aus de Mutta kjeem, säd de Kjennich siene Dochta to ar: "Nemm dit Kjint un besorj daut fa mie, ekj woa die doafäa betolen." See neem daut un besorjd am. Un aus daut Kjint groot jenuach wia, brocht see däm Kjennich siene Dochta däm wada. Dee neem dän Jung han un aus äaren Sän, un see nand am Moses, wäajen see säd: "Ekj hab am ut däm Wota jehowen." Soo, nu es de Tiet doa. Soo, nu es dis kjliena Jung, wan wie sajen, 3 Joa oolt jeworden, un see deed dän äwajäwen no dän Kjennich siene Dochta. Un de Kjennich siene Dochta neem am han aus äa eejna Sän, un see trakjt dän opp von doa wieda. Dis Moses es nu en dän Kjennich sien Tempel bennen, dis nu mank aul dise Menschen doa soo, waut doa oppjetrocken worden, soo aus een Kjennichskjint. Un dee woaren veleicht dan soo denkjen, okay, woo woat am dan uk bloos soo een bät henjen en eene Akj nenjestalt un jo, doa es een kjliena Jung, bloos om dän jrata moaken, daut hee fa ar veleicht kaun uk aus een Sklow schaufen, aus een Sklow rackren, ooda waut emma. No. Daut es nich, waut de Bibel ons sajen deit. Wiels, wan jie kjikjen en Aposteljeschicht Kapitel 7, Varsch 22, doa sajcht et, am wort aule Weisheit un aules jelieet von en Ägipten. Hee wia sea goot jelieet. Soo daut meent nich, daut hee bloos een kjliena Jung en eene Akj wia, oba am wort oppjetrocken en de ägiptische Weisheit un aules, waut doa wia. Un dan oba, wie weeten, daut hee dee Dinja uk, waut hee nich onbedinjt sull doonen, un hee brocht een Maun om von ägiptische Maun, un lota sach hee, woo twee israelitische Mana sikj jachten deeden, un jo, daut doa tweschen, un dan pludren dee daut ut, un dan rant hee wajch fa 40 Joa, un dan kjemt hee wada trigj, un dan brukt Gott am jewaultich. Dis kjliena Jung, waut doa een Enfluss haud von siene Mam, bloos von 3 Joa toom Biespel, von daut äwaje Poat von sien Läwen bat 40 Joa oolt, haud dit nich jeendat. Moses wia noch emma een kjliena, wia nich mea de kjliena Jung. Hee wia oppjewossen mank aul dise Jettadeenst un waut emma doa aungonen deed en daut ägiptische Launt. Unja eenen ruchtloosen Kjennich, soo to sajen, wosst hee opp. Un doano bleef hee bie daut, waut siene Mam am en 3 Joa haud jelieet. De Enfluss, waut hee doa jejäft haud. Aul dise Dinja, waut Ägipten auntobeeden haud, wua hee bie dän Kjennich wia, neem dän Plauz nich wajch. Hee rand lota wajch enne Wiest nenn, hee wia doa fa 40 Joa, dan kjeem hee trigj, dan bejäajend hee daut Bosch doa, waut doa brennen deed, un Gott roopt am, om daut Volkj Israel rut to leiden, ut Ägipten, derch de Wiest un dan aum Wajch no Kanaan. Oba am woat aunjeseenen von eent von de jratste Profeeten enne Bibel. De Enfluss von eene Mame moakt een jewaultja Unjascheet aun de Kjinja. Un ekj well junt vondoag aus Mames Dankscheen sajen fa dän Enfluss, waut jie opp june Kjinja sent. Un ekj hop, jie sent, doonen een jesunda Enfluss jäwen, daut jie dee bekaunt moaken, uk halpen met Gott sien Wuat, von kjlien aun. Wiels sea väl mol de Vodasch von ea noch tiedich zemorjes wajch, bat ea noch lot zeowes. Un de Mame haft väl mea Tiet. Von de Tiet, wua de kjliene Kjinja nieschierich sent. Von wua de kjliene Kjinja Froagen stalen doonen, aus wua de Mame rom es. Daut es wua de Mame es. Un daut es wuarom de Mame haft een jewaultja Enfluss opp de Kjinja. Daut wie nich ons Vodasch, onse Oppgow, daut see doonen, un wie nu nich brucken, de ieeschte 3, 4 Joa nich doarom waut doonen. Yes, wie aus Vodasch sellen verop gonen un secha moaken, daut de Mame daut haft, waut äa fält, om disen Enfluss moaken. Oba see es dee, waut dän gaunzen Dach äwa, basically, dee met dee toop es. Un äa een Väabilt jäwen deit en disen Enfluss. Un dan, wan dis Enfluss doa es, moakt een jewaultja Unjascheet. De aundre es Samuel. Dise eene Fru, see haud aul lenja een Kjint, waut see haud wult. Oba ekj wull dän Tekst, waut ekj doatoo well brucken, en 1. Samuel, Kapitel 1, 26 derch 28. Oba doa ver, doa see wie uk, doa wia dise Fru, see bäd Gott em Tempel no een kjliena, no een Baby. Un wie finjen daut, de Bibel lieet ons, daut see lota eent haft, un wan daut kjliena Jung ieescht groot jenuach es, wia, dan deed see dän no dän Tempel brinjen, wua hee doa schaufen deed. Un hee von doa sien Läwen lang biem Tempel emma es. Un lota deed hee en Deenst gonen en veschiedne Wäaj. Hee es dee, waut dän Kjennich Saul deed salwen aus Kjennich, uk David. Un hee wia uk eent von de groote Profeeten aunjeseenen en Israel. Oba wie wellen mol läsen, 1. Samuel, Kapitel 1, 26 derch 28. Un Hanna säd to Eli: Entschuldj mie, mien Priesta, oba kaust du die noch denkjen, aus ekj een poa Joa trigj hia ver die stunt un bäd dän Harn aun? Ekj sie de Fru. Un dit es daut Kjint, wua ekj dan om bäd. De Har haft mie jejäft, no waut ekj fruach. Un hia soo brinjt see dän dan nom Tempel, aus een nata Jung, un hee schauft em Tempel. De Unjascheet, een groota Unjascheet von twee Mames, waut wiet veschieden wieren. Eene wia unja groota Druck, un eene, wua see denkjen, daut jewaultje schwoare Tiet, oba doano haud de Mame nich jefält, dän Enfluss to sennen opp äa kjliena Jung. De Tiet, wua see, dise aundre Fru en Israel wia, daut wia eene gaunz aundre Tiet, gaunz aundre Omstend. Un see beeinflusst dan uk noch en äa kjliena Jung un see brocht dän nom Tempel. Eena jinkj enne Wiest nenn, aus see jrata wia, un de aundre wia aus een kjliena Jung em Tempel un deed siene Oabeit doa. Oba wie seenen dise twee veschiedne Junges, wua de Mame, soo aus ekj säd, eene korte Tiet een Enfluss haud opp dee. Oba beid muaken een jewaultja Unjascheet en de Welt, wua see bennen läwen deeden. Aulsoo de Mame es dee, waut daut Hus, groote Poat, soo aus wie ieescht aul seenen deeden, aul daut Physische, waut doatoo kjemt, daut, oba de Enfluss von jeistlichet Läwen, waut de Kjinja woaren sennen, no däm en äare Tiet, moakt een grooten Unjascheet von daut, waut see de ieeschte Tiet kjrieen. Un besonda von eene Mame. Wiels dee es, waut werkjlich de mieeschte Tiet, dee woaren uk noch mol vedrisslich. Un daut es, wiels see sent uk, soo aus ekj ieescht aul säd, see sent uk Menschen. Oba mieeschte Tiet de Mame es dee, waut doa ut Leew räden deit. Dee haft de Leewsproak fa een kjlienet Kjint, waut wie Mana nich haben. Wie kjennen dee sea eewen, wie kjennen sea leeftolich räden, oba een Kjint feelt de Leewsproak von de Mam väl dolla aus waut wie ever woaren jäwen to een von onse Kjinja. Un daut feelen dee derch dän gaunzen leewen Dach, wan see met äare Mame toop sent. Un soo aus ekj säd, dee han aul dise veschiedne Froagen, Mame dit, Mame daut, Mame hia, Mame doa. Han dee aule Froagen. Un derch aul dee Froagen jeft daut de Mame de Jeläajenheit, dee dise Dinja to lieren. En Spricha 1, Varsch 8 un 9, doa daut Salomo schrift Spricha, un hee deit äwa de Wäaj schriewen, woo hee dee beläft haft. Un hee schrift Jesus dit en Spricha Kapitel 1, 8 derch 9, sajcht: "Mien Kjint, horch doano, waut dien Voda die jelieet haft." Un nu horch, waut hee sajen deit: "Vejat diene Mutta äare Wieed nich." Hee sajcht: "Horch no de Wieed von dän Voda, oba doo nich vejäten von daut, waut de Mame die jelieet haft." Aulsoo Junges un Mejales, dee hia bennen sent vondoag, un june Mame sett bie, sitt junt, ooda waut emma, denkjt doaraun. Vejät nich, waut june Mame junt jelieet haft. Doot emma wada aun denkjen. Wiels daut es waut Goodet. Daut woat een Unjascheet moaken fa dien Läwen. Hee sajcht doa wieda: "Daut es fa die soo aus een schmocka Hoot opp dän Kopp un een straume Kjäd aun dien Hauls." Wäa von junt, dit es veleicht soo, es fa de Junges veleicht mea doll, oba uk noch mea veschieden, jlikj, wudd jlikj een schmocka Cowboy-Hoot opp de Haunt un irjentwua gonen, nich? Ooda irjent een Hoot, wua du die met gaunz met brow deist, dise Wieed to hoolen, dit aun denkj to hoolen, daut nich to vejäten, waut de Mame jelieet haft, es waut sea wieetvollet. Daut es something, wua met brow to doonen. Un uk eene straume Kjäd aum Hauls to henjen. Aulsoo vejät nich. Dit nu, wiels de Mames, dee han disen grooten Enfluss, oba weet jie waut, Kjinja? Un uk Mana, uk wua emma von Level wie ons finjen doonen, woa wie niemols vejäten. Wiels de Unjascheet moakt, wan wie hia dit wieda kjikjen, dan sajcht daut, doo die nich velocken loten un metnämen loten met soone Menschen, waut bloos wellen Schlajchtet doonen. Un dit woat an beschitzen fa krakjt soone Dinja aus daut. Wiels de Enfluss. Ekj sie mie secha, daut Moses, de Menschen, de Junges, wua hee toop met oppwaussen deed, wiels dise selwje Fru, dee haud uk Kjinja, noch mea äare ieejne, wan wie en Ieeschte Chronika kjikjen doonen, nu weet ekj nich mea, waut Kapitel. Un, oba en Ieeschte Chronika finj wie daut. Un daut see haft uk mea Kjinja. Un ekj sie mie secha, wan dee uk nich han disen Enfluss jehaut von eene christelje Mam, daut dee woaren foaken to disen kjlienen Moses uk jesajcht han: "Komm, wie wellen mol een bät irjentwua hanrannen un some Dinja doonen, waut nich rajcht sent." Daut Moses woat jesajcht han: "Mm -mm. Daut es nich rajcht." Dee haft nich vejäten, waut de Mame am jelieet haud, dän Enfluss. Spricha 6, Varsch 20 sajcht uk: "Mien Kjint, doo waut dien Voda die sajcht, un vejät niemols, waut diene Mutta die jelieet haft. Hool äare Wieed emma bie die em Hoat enjeschloten, un henj die dee om dän Hauls. Wan du reisen deist, woaren dee die dän Wajch wiesen, wan du schlapst, woaren dee die hoolen, un wan du oppwakjst, woaren dee to die räden. Daut, waut see lieren, es Dachet Licht. Äa Trajchtwiesen kaun die lieren, woo du läwen saust." De Enfluss wia von eene Mam. Es een grootet Dinkj. Un hee sajcht hia wada en Varsch 20: "Vejät niemols, waut diene Mutta die jelieet haft." Wiels daut es wichtich. Hool dee beschloten, hool dee faust. Soo aus een grootet Jeschenkj, waut de Mame die jejäft haft. Wiels hee sajcht, dee woaren, wan du reisen deist, woaren dee die dän Wajch wiesen. Un waut meent daut, wan du ieescht nich mea bie diene Mame best, wan dee ieescht nich mea no die oppaust, wan dee ieescht nich mea opp die kjikjt, un wan du dan woascht reisen un doa komen dise veschiedne Aunjriepungen, wua Soton die prooft to veleiden, to vesieekjen, dan woaren dee die dän rajchten Wajch wiesen, daut du kaust jlikj gonen, daut du nich woascht derwen aun de Faul nenfaulen von Soton. Wan du schlapst, dan, sajcht et, woaren dee die hoolen. Wan du oppwakst, woaren dee to die räden. Oba mau bloos, wan wie dee beschloten haben. Wan wie disen Enfluss, wan wie dit Dinkj, waut de Mame ons jejäft haft, werkjlich nämen, daut packen, daut hoolen, daut woat ons Schutz jäwen en ons Läwen. Onse Mames, jie droagen uk eene groote Veauntwuatunk opp june Kjinja. Väl jrata veleicht uk aus waut jie junt väastalen un denkjen. Daut es een groota Unjascheet. Spricha 31, Varsch 24 un 26 sajcht et dit. Dit es wua Spricha de Fru beschriewen deit aus eene Fru, waut dän gaunzen Haushoolt aunhoolen deit. See es weis en Haundlen, see es weis en dit, see es weis en daut. Un doa es eene gaunze Striep oppjeschräwen von dise Mame em Heim, daut dee nu aul dee Dinja seenen deit, een Deel von dee, waut ekj ieescht oppräajen deed, waut tus em Heim aungonen. Oba dan en Varsch 25, 26 un 27, doa em 31. Kapitel, sajcht Jesus dit: See es met Krauft en äa jekjleet, see es nich om dän morjischen Dach beduat, see moakt äa Mul weislich op un kaun truhoatich un leeftolich belieren. See woakt äwa aulem em Hus un sitt, waut doa väajeit, see at nich een Fulenza Broot. Aulsoo, see, daut latste Wuat, ekj weet nich mea, woo daut nenpasst, oba waut daut meent es, see saut nich bloos ful un at äa Broot. Daut latste Poat em 27. Varsch. Oba hia sajcht hee, see es met äa jekjleet. Un daut es waut et saul sennen. Daut es daut aundre Poat, wua wie nenkomen, daut wie eene Mame haben, daut wie äa ieren doonen, daut wie äa wiesen doonen, daut wie äa schatzen doonen, daut wie äa huachhäwen doonen, daut wie nich bloos aum Desch dol saten un freien ons to de Moltieden gonen doavon, onen Dankscheen to sajen. Ooda fa de reine Kjleeda, ooda de reine Bad, ooda waut emma doa es. Ooda veleicht haft see äwa veschiedne Dinja jesorcht äwa die, wan du nich jesunt jewast best, ooda waut emma. Daut wie emma wada doaraun denkjen, un Dankscheen to sajen, to wiesen, to leewen. Wiels, un uk emma wada to horchen, waut haft et to sajen, wiels see sajcht hia, see moakt äa Mul weislich op. Nich onweis. Un daut aundre Poat, daut es uk wada een wichtja Poat, waut krakjt en dise Stoop von Kjinja een groota Poat, eene groote Roll spälen deit. Un daut es dit. See kaun truhoatich un leeftolich belieren. Dit es krakjt, waut ekj ieescht aul eemol von räden deed. De Mame haft een Hoat, dee haft eene Leew, waut wie aundre, besonda wie Mana, wie haben daut bloos nich. Wie kjennen fa een groota Poat, yes, wie doonen leewen, wie doonen Leew wiesen. Oba de Mame haft een gaunz aundren Wajch. Gott haft een aundret Hoat jejäft, aus waut wie haben aun dee Sied. Truhoatich un leeftolich deit see lieren to äare Kjinja. Un dee jewent daut Kjint sien Hoat von gaunz kjlien aun. Un see haft een Enfluss. Varsch 27 es krakjt daut Poat, wua ekj met aunfangen deed. See woakt äwa aulem em Hus un sitt, waut doa väajeit. Un see at nich aus eene fule Persoon äa Broot. See es drock. Von zemorjes bat zeowes. Daut ekj saj, en de Auljemein, dee waut daut ieeschte oppsteit un daut latste dol lajcht. Dee waut doa opppaust äwa daut Hus, om secha moaken, daut de Kjinja rein sent, om secha moaken, daut de Kjinja haben, waut dee fält, daut dee jesunt sent. Oba äwa aules well ekj bloos noch eemol denkjen halpen, de Enfluss, waut de Mame haft. Besonda en de ieeschte Tiet von Joaren. Wie seenen hia twee sea veschiedne Junges. Eena, waut gaunz en de tietelje Welt un aule Dinja doa nenn jinkj aus een kjliena Jung un oppwoss un doano lota trigjkjeem, eene groote Oabeit deed fa dän Harn. Samuel es een kjliena Jung em Tempel nenn, deed eene groote Oabeit fa dän Harn. Soo, Mames, noch eemol, de Enfluss, waut jie jäwen opp de Kjinja, es jewaultich groot. Dankscheen doafäa. Dankscheen fa daut, waut jie doonen aus Mames, om eene Welt veendren, dee Soton vesieekjt to vedoawen. Vodasch well wie ons Poat doawäajen uk doonen un de Mames besonda unjastetten, wua daut fält. Oba bloos noch eemol Dankscheen, Mames, fa dän Enfluss to sennen opp de Kjinja. Un un een Unjascheet to moaken aun dise Welt. Daut jie daut doonen, mucht Gott junt säajnen doafäa, mucht hee junt Moot un Krauft jäwen doatoo, om daut wieda doonen, derch jun Läwen lang. Bie de 3 Joa, 4 Joa verbie, un soo lang aus jie Jeläajenheit haben, daut to doonen. Jeff nich opp. Un well wie Mana uk ons Poat to doonen, un daut wie woaren christelje Junges un Mejales oppwaussen, endoont de Omstend von de Welt. Eenjemol sitt eena daut schwierich, eenjemol sitt eena diestre Tieden en de Welt, wua wie bennen sent. Oba wan Moses daut haft kunt, dan kjenn wie daut vondoag uk. Oba daut brukt een Enfluss von Elren, wua ekj noch, wudd ekj daut jratre Bilt wellen sajen. Enfluss es sea groot. Kjinja, vejät nich, soo aus waut Spricha sajen deit, waut dien Voda jerät haft, un uk nich daut, waut diene Mam jerät haft. Wiels daut sent Wieed, waut Licht jäwen, waut leiden un die beschitzen woaren. Beid von de Takjsten en Spricha 6, uk 1 Varsch 8 un wieda, wan wie doa wieda läsen doonen, es nich een goodet Bilt beschräwen von de Tookunft von someone, waut nich no daut horcht. Oba wie seenen goode Tookunft fa dee, waut horchen doonen. Lot ons eemol oppnämen toom Jebäd. Voda em Himmel, wie danken die noch eemol fa disen Dach. Voda, wie danken die, daut wie derwen vondoag een Muttadach fieren. Wie danken die, daut du de Mama een Hoat jejäft hast, waut du truhoatich un leeftolich lieren deit un unjarechten deit to onse Kjinja. Wie danken die fa daut du an hast eene besondre Gow jejäft, dän Enfluss opp Kjinja to lajen, dee wiet en äa Läwen nenräakjen deit. Voda, wie bäden vondoag, daut du an muchst säajnen met Krauft un Weisheit, daut wieda wajch to brinjen, dän Dach, een Dach, wua see sikj meed feelen, wua see sikj feelen no oppjäwen, daut du an woascht fresch niee Krauft un niee Moot jäwen, wieda wajch to gonen. Voda, halp ons, daut wie aus Mana woaren hinja an stonen un an halpen aun dise groote Oppgow, waut see haben, an to unjastetten, Moot tootospräakjen. Un wie froagen bloos noch eemol wieda fa dien Säajen opp an. Daut du an muchst Krauft un Moot jäwen, daut to doonen. En Jesu Nomen. Amen. Hia fa Schluss un aule Leet sinjen, miene Hopninj es en Christus auleen. Aulsoo aules waut de Mames, waut emma jebät haben fa ons un daut jelieet haben, woo Jesus notofoljen, woa wie opp dän Steen buen un aula toop sinjen. Wua Pastor steit, well ekj opp. Mucht de Herr die säajnen un Schutz jäwen. Mucht hee die met